Et voilà, merci, merci de tout la bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Il est vendredi soir, 18h sur Londres, 19h sur l'Europe, 21h sur l'île Maurice. Eh oui, kouma zot konn tre bien ce soir, comment ça se passe le vendredi soir. Et la deuxième partie de cette émission, bien sûr, la koz zot finn avoy mwa zot bann ti sante à jouer. Oui, oui, se zot ki produi cette émission, la deuxième partie de cette émission plutôt. Et pour la première partie de cette émission, et bien sûr, nou pou ena Monsieur Yann Moundop. Ah oui, bien sûr, un auteur, compositeur et interprète. Eh oui, la koz zot ete dan lemond, mo swet zot tou la bienveni, mo dir zot bienveni e bonn ekout. Eski mo ena lasans pou to rekonpans?